Tātou talo ia mātou fo ia tu le inga ia te oilo mātou sa mali nei vai ngole o fiafi. I lau tau singa malau mautianga ia te i mātou. Mātou ia i fo i le whaawawino le pokalame lau whanau. Mo le nei ia fiafi o le taulanga fiafi. Mātou talo so ni mai le nganga o lau fio ta ita i mea uma. Ia hi ulava mea uma i le vi inga o e le atama le alo ma le nganga pa ia. Ona o Yesu. Amene, amene. Patalo watu i upenga ta whailangi, ta alofa fo ile ainga o le whatuatua, ta mamateine, ta mamatina au, sunga tua whawhine, ele ngata fo ilea, o ilava so setasi, au auna lea tua, ia whaamalo le soifua, whaamalo le fōlau, i ia le li, tato i eifo ile nei, wa yaso mātang o fie, whaamurianga lea tua, ia le vai yaso lona whal nei o. Ia, peo le aso muli nei le ua tato o aso no whan nei le ua tato atu ai o le masina o September, masina nei e lima o na vai aso whaftai i le atua, i lana malutianga malana taita inga i ate i tatou, vi ia le li, e le lei o vai whaavavaulo na alofa. Ia, manuia Samoa nei, le tau si o tatou watu noo, ia, manuia mea uma, a lau tasi le matangi, ma nei a le oso ane o le lasa ia o mai le o uli, ia le afiafi, ia le o tau mai paolo ma le matangofi, o ese foi li bebela o le live te lo teimi, ia, haleluia, ia teimi ua bebela le la, ia i teimi ua palasi mai na iuanga, ia le li. Ia, wa mai o nei vaenga o le afiafi. Whamunu ia le atua ia te oe i lo teimi, whamunuia i lo awanoa o tātou maua whataso awanoa le au maua ia mai le atua. Haleluia tātou te whetufutu whae ma tātou whasoa whatasi. Ia le ano ia na nafi, haleluia, i le tala, i le whango ngota whatasi mai Yesu. O le ata o le whaiva, le ana wala au lia ai Peteru. Mi ia le atua pen tātou wawa ai ia Peteru le amatanga o lona whaiva, whai mailan tala ia Yesu, tama ua au ina le poe le ise mea. A o lea la ua whao ngā, o lea ua whao ngā le ba, ni ia le atua. Lea ua whao ngā le ba, o le tangata ua alu le po ato, o le po e mo moe e ia. O le po e te iale i ua la vea le upenga. Io e. A o le ao tea, e loa umatua ia, i tu ai ngā whaamata upenga la e tātitia mai o le upenga, e loa e i a uma, mai le ai se i a whaale tonu rona mawhau po whaale tonu rona, haleluia, rona ulu, e alu so o le upenga ala i lona leia tua o le mai lei le mela. E se fo le upo le atua, ai sa le la o mal teimi e to tongi e le waa. Le u fatu Yesu ia Petrus o tau faita o tua ia le fai upu lea e wha mana fai upu e lima ia na nga ia ilo le ta wha soa. Wa uma lana la unga ona whetalai atu le o ia Simona tuu i le loto le upenga. Ma tu i whai o to upenga e mawaini ia. Wa tali mai Simona wa whapea mai ia te ia lele ie. Ua atoa le po ua tinga ina i mātou, ele ai se mea ua maua. A ona o lau feta lainga, o te tu ui fuai le upenga. Mia vi ia le ali, ele lei le atua i te mi umalava. Le ua, umana la unga Yesu mai selmana ia e tato wo whalongolongo le upo le atua, te le tangata e whaifai a te aua moi tonu le lotu, wa e atua le waluatu. Pe ala e atu la lua, o to e foi atu le fale, ala e alu le la unga. Pe o le mea lea e sele matautia. O le teimi ua manava le afionga pa ia le atua, o la unga le upo le atua, ia ale ua etu ua le. A o le ua etu ua le fale. A o le ua etu ua le fale sa. Si tato whaalongolongo, haleluia, si o tato wa ai, i le atmosphere o le mea ta ua uma le la unga si o tātou wa ai i ta ngata matalatala noanga wai whaapea le anganga o le mele tau moli mori, o le uma o le la unga.
touch oi le launga, whaalongo oi le launga o whaamanuia ai oi. E whaile nā ma whaamanu ang whasole o au kongua le ngā launga le whaiwhi au. Lai nā nā e le stangata. Lai e ngu mai le stangata fo ia ele o pisa. Au matua manuia, matua whaalongo fo le whaalongona le tasi whaalongo ai o. Le fo e whaalongo i, lai whaalongo ele ta male la, lai whaalongo i ele tua fine. Ai a tato umba. Pe a o ina o le loloto ma tato whaalongo ino. Ua tafe mai le whaau unga le atua e whaamama, o le whaau unga e whaamama ai mea uma. Whaau unga le whaapele tus pa yamu, ia e loto mama la tau te ilo atu le atua. Ua e tilo i ala o le atua, ele eise mea e nā tia, ele tā lamau, ele eise mea e nā tia, ele whaailoa i lumole, o le upo le atua. O ani manatu na e sauma oe, o ani mena e whale tono, o resta ngata e mawalo le launga te autu atu, solo muli atu, alu atu. Ai te iloa oe wo o mai le itu waso wo o mai le whaamamaino le ekalesia. E ala i le upua le atu, toi whalongo fai bue wha. Haleluia, ua uma lana launga, o na whetala i atu le o i atu tu atu. Le ua mana o e tu atu lo loto. Haleluia, e whangota le upua le atua i le loloto. E whangota o le ata o le loloto, o le ata o le whioifo o le anganga pa ia. Le walu atu i taftafa o lau ta avale. Wala au tēr mai, sikan mai, si kalango ia oi. Sau ale stangata fa me ate oi alaua. Wa e nofo mai mafo fa o le upupoi. So le, wa ukongu wale ngala ungo e whisiau. So le e te whai atu ala hoa tango para tangata uu o omilo lima sole. Oa ufo ili istangata. Kua i maua ata ita sole whaftai ili atua ila na upu. Whaftai wata malam. E sele mana wat was whaile share. Leo was share i whafore ka paka. Hallelujah. E leo on tue nau nau stangata e alu e sue se me ai. Beto at aisia. Lele wa whafanga mua le loto tangata ia manuia. Gele wa manuia lo loto le wata share i oi sole. Wa e mafau mo le teimi o le loto i le afiafi tu aina toi o mai le afiafi se itale longo le loto se ito e mai se ito e whaalongo po le hale isi. Hallelujah. Va enga o mea ai fale anganga o le alaulo wina via le atua. Ua mana o Yesu e to tongi lo whaatali atu le upua le atua. Ua mana o Yesu, hallelujah, e whaailoa i ante oe le oa o le tangata e whaalongo male manino. Whaalongo male totoa. Whaalongo male loto maualalo. Whaalongo male loto salamo. Whaia le mea e whina ngalo i eile atu. Tu ule upenga i le loloto. O le mana onga le ia o olo wolanga, ia o olo soifua, ia o olo utangata. Hallelujah, e whangota whaatasi male anganga pa ia. Whangongota whaatasi mai Yesu. O le isi vaenga wha mai tu i le loloto, a le ao te au. Whangongota i le malamalama. Whangongota mai Yesu, e whangongota i le malamalama. Whangota i le manino. Hallelujah, i lau whaalongo i eile oa, i eile tamau a inga. E whaatupuina i le atua i totonu i ate i tātou. Tua olia. Ule ufai atitala. Yesu walu le po. Ioi. Ale umana Yesu la fole upenga. Tu i fole. Ale ufa mai Peteru. Yesu walu le po atoa. Ele aiseia. Leanga sa e whangota i lo poto. Sa e whangota i lo wata mai. Sa e whangota i o manatu. Sa e whangota i lo wanga waa whasoa. I lo lama manatu ele aise isi e tusam Peteru. O winga i o le mafau leo Peteru ele aia se isi e tusam mau i le vasa Galilei. E malama i le teimi o awia, e malama i le teimi ato ai le upenga, e malama i le teimi, hallelujah, e pa oi sami faisina pa ola i titi. Hallelujah, praise God.
e loa le leitu ai ngā anga mai tu ai ngā tānga e whai. A leo wha mai Iesu tu le loto le upenga. Ai po le taimi le po le tāle iwa po le awhale malu. A le wha mai tu i lalo le upenga i le lama lama. Mai le po a toa comparison. Wha atusa tu sanga o lou silafia. Hallelujah. Ma le silafia o le tangata au auna i le atua. Ma le tangata whaale nganga. Hallelujah. O lea e te tuina i lo mafauna o le poe momo e sao na o le poe momo e ia. Na o le poe e whioa ia la vele upenga. A o se tala anga la o le au. I loa le leipe ana wha i loa atu ni tātou. Ia le ali. La inga o le atua. Praise God. Ai ona o sau whetala inga. O te tu wifo i le upenga. Ma tau te tu wifo i le upenga. Me ia le ali. Na toa le upenga. Hallelujah. Le anga e whaalongo uma mea uma o le sami e la unga au a matana la ngona le sami o na mea ola le sami. Hallelujah. E ame ile vi inga o le atua. O le vani monimo. Hallelujah. O iai manulele. Ma hallelujah. Male matangi feangi ai. Feafio iai le mamalu o le atua. O le vao. Hallelujah. O le lau ele o lo iai manu tata. Hallelujah. Pati lima vai tafe. Aya. Fape nala au le vao. Mea umai fai manaba. E ame ile vi inga ile atua lele ngai o i mai sam. Anga o leili lunga o le sam. O se mea fate ia. Tauna tongi le va. O e te alu e whaongale. Ta vale ale ainga e sau tua i ai o. Pepa i ale pa una tua i ai sa watu. O so te sa wala ele leile pa wai. O te sa wale o le. Whamali ala se. Ala ena ilo le leia ua pale pa. Ala ua tua i ale ta vale si ainga ana e alu faisau pena e alu se wila. A solo fanua fo i ale ainga. Fo i mai ar solo fanua e sau to. No ele me leini vao. Ia pete o se mai tinana vai ato le mea e tumu aila au e la veile mai o solo fanua. Ia pete lunga fo io o se tu maa. Ia la fa fena ai e solo fanua ba. Hello ele leile atua. Fai mea le lei. Fa o ngā. Se mea wa na e paromainga. Na e mo umia se so lewa ma aya. Tauna fai whaalele. O le totongi na o le wa, o le totongi na o le. O mea umai te whai, e totongi mai o tātou roto e tā pena lele. La isia, le anga o le tangata whangongota mai Yesu, e whangota i le malamlam. Vi ia le li, ia i le atua le vi inga, ia i le atua le wha manu ma le wha netang. E le lei ova, e wha vaulo na lofa. Vi ia le atua. Ia, le ua anga i atu le ia le awa. Hallelujah. Wa faile faiva. Au le astala ia Petru. Fate ia Petru. Fate ia oe. Se le mana i o le nofo le whalongolongo le upore atu wa a. Hallelujah. A fai o nei. E sau wa le atua i lona taimi. E avatu wa le atua i ate oe. Avatu e Yesu geriso i ate oe. Hallelujah. Le whamanu yanga o lau whaalongo ma le manino o lau whaalongo totoa. Lau whaalongo ma le ioe. Ma e talitonu le mele e te iai. Ele leile li. Praise God. Whangota le malamalama. Ele whangota i se pongisa. Le whapela e te le whangota i le po. Ele whapela ele alu i te lama le po. Hallelujah. Na whapele ai se langa ne whamai whaila unga e whangota i le malamalama. O le malamalama o lo loto e manino e malamalama e o i le po. Hallelujah. A taimi e te whangota ai. So staimi a o le ioso i le vata maa. Ia alofa mai le whaiva la whainei. Anga le lei mei fo le au whaiva al matou pitonu. So ni mai o mai ni mea ai mo i matou. Nei fo i vaenga le aso suafo i Yesu ai. Ai tele i alu lele wa e loa whaile lotu.
Po le ale taimi o le a e alpe te alu le ta vale po le a fo iso uvalu le maumanga e mua fa isa o tatalo. Mua fa feilo a ile mamalu o le mena e ta ore tangata e wha ngota ile malama o lona I loa le lei o mea uma o e anga I mai ile ali. Ina ia ave ile vi inga ile atua le mena ta ore wha ngota fa atasi mai Yesu. Ai tele fatu so miti ia la alu ta ba fa no to talo alu ta talo le ta miti e fa pena tu langa ya o ya o la fa na io te lo fo le tele le o alu mo fa na ia le so se me te mi o tu o la o la to piki mai ta talo ia sau ta talo io la to te lo le ele tau fa o la to ta talo fai ma me fia io fo ila ina o mai le fale io mai e ma o ona lelei. Hallelujah. Ni ia le tona no mai ata tia moi pe moi ta ele mo moi. Hallelujah. Praise God. E ia fa manu yanga le atua yo lato tino ile malo longa ile fa malo longa le tino ile mafo fau. Ai sili le tu lilo fa le ngo wai loa ile fa na ufe so ta ile atua. Wai loa I tato so ta. O ia o tato manu a papa. O ia o tato talita. O ia o tato olo I mea uma tato te iai. Na te lave I mai I le ita ma ia te tato. Sano fo masia sistema o Peteru I le tai au. Aia. Lele watu tupu pe o ufi e tu tupu tino o le tangata. Wa va ai atu wa ai ane wa sisi upenga. Wa ngeno atu. Lale wa fa soa atu le manuia o le atu aisea. Tangata fa ngota I le malama. Fa ngota fa atasi ma Yesu. Fai fa atasi ma Yesu. Hallelujah. E te le musu. E te musu ai ni au hi ai arsam. Hi au tu ele atu ele sam. E pe fa atu. Hallelujah. O alu lo faiva. O fai lo tatalo. Hallelujah. La ngona umai o le sami. E la ngona umai e mea ola. Hallelujah. Oi to tonu o le sami. Aisia. Le ngole upo le to bala au le li. E anga imai le ba le. Anga imai sa le alatu. I ia le atu. Praise God. I ia le li. Ne le watu uifo le upenga. Oka. Pea le te ia te oile upenga. Whangota I le malamlama o le tangata. Hallelujah. Whangota I le loloto o le ata o le anganga pai. Whangota I le malamlama o le ata o le anganga pai. O mea uma e tau tai matali I le anganga pai I mea uma. Maltus pa ia a fai ele fai loa mai ele anganga pa ia o Yesu le ali I ma le whaola fai fua le tātou talia o Yesu. Ele aise tangata na te talia Yesu. Hallelujah. Pe ale I loa le anganga pa ia. O le tala na le tusia. Praise God. O le tusia koronito. Mua le koronito lona tau pa sumalua na fai upueto. Ele aise se whape mai o Yesu o le ali. Pe au noa le anganga pa ia lona winga e mwhaian tātou ta ua o Yesu o le ali I le tātou ngangana mara tau tala aelo I aise anganga pa ia e te alo lua e whaia ina na ngai mo mia ia whaamanatu ma ia te oe ia e ola I lau samalinga ia e ola I lau whainga malanga ia e ola I lunga o lau ngaluenga ia e ola I le whaapotonga le te iai o amea uma hallelujah o le te tau angele mamalu o Yesu Keriso Whaatanga oe le anganga pa. So se mea te whaia whaamamalu mai tangata ia te oe. E le ona o oe ora tai tai. E le ona o oe o stamai titi walu I luma lau sila fia. E le ona oe mawalunga waonga. Ae ona o le whaamamalu mai le anganga pa. Ina ia vi ia le suafa o le atua le tama. Le atua le alo, le atua le anganga pa ia I mea umalaba tātou te whai. Ele lei le atua. Tuli atu a Peteru te ia Yesu va atu to tuli mai tangata. You have almost very bullet hallelujah praise God. Oi loa e Simona Peteru. Ona whapa ule o ia I tuli vai o Yesu. O whapea mai leli ie. Lungar sami ai ko kuri ka ngaka kumu ka ngaka ma va ai mai
kumu le au whakawia, kumu e ngā maka le launga, kumu e whaau pengaina. Hallelujah, le tala noa i le upo le atua i le tae au. Ai wa ai atu fo i wha manu yanga, lale wasa saa i le au whaiwa. Oka, arale wa te i le vai atu, i le pēteru lale wa te otulifo. Waina te tau fia oi. Waina te tau fia i tātou pe. A o le taimi o le atua. Ua te i Filipo. Lai tala noa mai male eunuka. Tala masani. Sau ai tiope e tāpua. A lele wa toi foi fua moa tua e le malama i mea ia sa tala noa ai. Le upo le atua pe ono su le tusi ta ai fol pe o le mamoe ta ina sele ona fulfulu le wa tala noa nga ile maliwo Yesu Keriso. E tala noa tuai. Ua tei. Le ta maloa. Hallelujah. Lale ua nga imaili nga pa ia. Lale momoli mai ei Filipo. Fata Filipo sole. Ma nga iali. Sala uma nga safai. O ai lai fata. Asale. Yo le afai pe afai ele ka ubaya ki aus. O kele mal ma po el kanga kale ai. E kala ngo il tuspai. Tele o tatou tele. Tele o tatou te whaalongo, tatou te mo mia le whaamalamanga, tatou te mo mia seisef so ani foi, ale le lei o lau whaalongo, e te tau fia le anonoa i o whaamanuianga, e whai oe ma whaamanuianga i stangata. Ta ima mao le mea sa wile e unuka ale lato e foi fua e Etiope. Nga alpa wale o tau loto, pe ia o tau loto o tau maiti, matuae. O le tala le na. Ia e le umi an whaitala e watu e se a mea ta maiti lai whai o le pala o wale i o ta maiti, o le ula wale i o ta maiti, o le whaalongo, o le leu stai, o le folanga o le tala le leifa, pe nana ia tātou whanau. Nanga na matanga leo le awhionga le atu. Le iloa, e alu ai le mea nao, e alu, ai ai le aso ma le tu aso. E whatatia ato ai ina ua matua rasuli. O matua lo walanga. Mai tala kalatia o aso i titi rasuli le iloa se mea. A wao teime matua o whatamau a inga. Wana iloa le wingo le upu le atu. Le upu al fale o lona tama. Wana iloa le upu e ame i le ituma. Ame i le atu e whamalosi. Ia oli so stangata. Teime o le whamalosi. Ei teime o le whamafana whana. Yei teimi o le awa o yei teimi. Hallelujah. O le taofi mau. Bi ia lele. So wa te i tangata le vai atu. Ai selemana ia a. Toa tuli lunga le vaa. Toa tuli lunga le vaa. Yesu e lele ie. Hallelujah. Praise God. Yesu e whapeatu lele ie, i nā maliu e se ia oe na ia te au. A wā o au le tangata anga sala, whai ta utinonga. Ua whai le ta utinonga le tangata. O le ta utinonga, pa ua lele me ta o le ta utinonga, o le ta utino o oe o le tangata anga sala. That's all. E le se me ta te avatu ai fua nisi ngasu ma nisi ngasu. Lai fia i loa mai e ta mape te i loa le itu ai ngā tangata o iai lo tangata i lea taimi le whape mai tus pa ia tali tonu i loto o le mea tali tonu i ai lo loto e confess e tala noa mai i le ngutu tu lau e tau mai e lau ngutu e wha leo mai e lau ngutu e tau e lau lau whaiva uma aisea wa tali tonu o le ata mua leo le salamo. Hallelujah. O au nei le tangata anga sala. Wa ia tautino i luma o Yesu ke. O ia le tangata anga sala. Hallelujah. Alu ese tu ia ma. Praise God. Se mea le sa pongi sai ia Peteru. O lona whaatono te a Yesu alu ese. O ia le tangata. Ai le lofa mai tuspa ia mai Yesu. Hallelujah. Na o saumo e anga sala. Ai le o e amioton. Whaalongo Yesu i le tautinonga a le uso. I nisi upu. Hallelujah. Yesu e le itioa le aini o le mātou whaiva o lo ufia poto. Yesu e na ala na whaale tonu le nei au waa le tele o taimi.
Io lo umanatu wa fa mau lunga o wa uilo le vasa. Io te fa peane ai lo to lua wa sao. Io o mea uma o te tua ia le leanga i lo to lua. O mea uma o te fa peane ai o lo uso lale. Te fa peane o lo tua oi o te fa peane pe o le tala. Ale farsaio ina ufa peane. Wa u le pe o le tangata le la. Me o fai e Petero. Wa u le tangata angasala. Wa u le tangata angasala. Wa fa ino atu. O mea se ma mea fa le tonu. O le asa o le taiao i le sfaiwa. O ia mana tonu. O ia maona manatu. O ia malona poto. Ai sea. Sa whangota i lona ata mai. Fo i fua. Hallelujah. Ai whaftai wa pupula o na mata. Lele wana i loa o le whangota ma keriso. Hallelujah. O le tangata i whangota i le mala malama. Iwa i le taiao. Po le balu i le taiao. Po le afa le balu. O le atai me whātustuso. A lele ufai mai e avele upenga i le oso mai o le lai, le pupula o le lai, le fungatai. Ele eisei e sau i se mala malama i lo le lei mai ele i a baa lai whioa i ma mea uma, matangata lai whi maulu atu e sola. Aya, e mata utia ina ua whangongota mai Yesu, o i a uma na mamao ua mai, hallelujah, Yesu ele mela i ele upenga o i a uma sola ai ale ataiao. Wo mai ai saili le upenga. Hallelujah, wo mai a mai tau mafa e tali ai le manaonga, e tali ai tangata whaalongolongo i le upua le atua ma le manino. Ni ia le ea mai oel nei vaenga le. Ni ia le atua. Te le ata imi tate fia popoto ai. Te le ata imi whaailoa ai lo tatu. O tā manatu. Te le taimi lele mo tautino le tangata o au le tangata nga sala lea ya fifi ai tutonu lea i lea tautino nga ona winga fafia pato fafia iloa fafia sili hallelujah fa mawalunga ona winga tu vale hallelujah elefia fa longo istangata o ia tai o le ba na le pawal mal fa longo le isi se tautala ma ya cha fiel me fa ya tu fai o le ale malulu a fa ya tu alu faiva lele wa tu ma to atuli hallelujah le ngate usa vali mai wa to atuli luma o keriso fa pa ui luma o Yesu e maliwas wia oe wa owi loa o a le tangata ngasala wana ilo o ia wa points lama ia te ia isi se ai le pe o le tangata wow a wana ilo le a le wa i tonu ia te ia hallelujah wana ilo o ia e to atasi lena te fai alea winga wow alele wa pai mai lea uma o i tonu o lona loto tuia lona loto hallelujah wana fa pe atu o le tangata angasala ni ia leli tu o ngata i lea o fa manu yanga isi au waa po isi au so sa whangota whatasi ile o ngā sami lea e masani fo ina talana i o lato maa pe masani o na tuta o lato wa lele hallelujah ua whasoa hallelujah manuia o le atua e monia o le manongi o le ola e o atua i le ola whamanu yanga le atua i le tautinonga Peteru le umana o Yesu i tautino Peteru i loa Peteru hallelujah praise God lale ua tafe atu le manuia lale ua anga i atu lale ua vava i mai ua ngeno atu matalo o mai o kasole ua matu ua fia ina le au wa ai le ataiao o se wa i taiao le ua lato ave i se faiva te manao e whailoia te o le taiao ale na tuwa i e Peteru na waa na tuwa i e Peteru lana taleni na tuwa i e Peteru lana ngā luenga na tausi ailo na ainga aise fo mai Yesu e amata i le aso nei pira e a mata i le aso nei ona e maua anganga e ave le li. Sa mola watunu. Tato i le upo le atua. Feta lai mo oe. Tau tala mai le upo le atua i atau. Feta lai mai le uloto. Ai le loto le ta male le uso le. Tato fa tele a me tato te. I lu mai tangata tau ki mana o fa ia.
e ave wa e kinga le anga ya kia ume le ainga ke fai mai ya oi fo mai anga le oi se ko anga le o ke so al engolo kinga ko ke so ume le ainga ko kinga ko ke so ume ai wa lo e peteru na tele to e faso o anisi o lana fa nau ya ingolo tinapo ainga haleluya yona ankos po e faso o ya te o mai fian kanga ke faso o ya te o ai ba to tamai ti ma wele me le faso o ma ya te o ai ba ya to tamai tu over lo bale male le anga u faso o ai ngotina te fai o ya utala haleluya ne ya fiafi fango ngota mai Yesu i te mi umo lo wolanga fango ngota mai Yesu i le malama fango ngota mai Yesu haleluya e lea unoa ina ia mauai o le whaiwa. Ina ia iai whaamanu ianga e sautua whawha i lea taimi ma lea taimi. Whaima whaamanu ianga fo i a te ilatou. O e whaalata pe lata mai a te ilatou. Lale ua ngai mai o latou sa. Lale ua alo mai o latou wa. Lale ua toe hao ilungo o latou penga e soso mai i o tafa. Tau te whaiwhaiwa whatasi. Tātou te whaiwhaiwa whatasi. O le whaamarianga nā le nganga pai. Sos tangata e whangongota mai Yesu. E whangongota i le loloto. Whangongota o le male nganga. O le ata o le nganga pai. E le toi tuitu ia le whata. E le toi a veani malau. Aia o le ava ai i whaamanuianga e le masino. O le ai lunga le ba. O a mai lo sās. Il nei vai tau a o tato iai. Fo laulo sā. E ua e fia sia se au i a. Ua e fia sia se au i a te. La ua whaatanga e le atua. Haleluia i utaftafa ina ua e whaalongo le upu. Whaalongo fo i Peteru. Pe iona whaalongo Peteru o le mana onga na i atu. E ta whaalongo i le upu o le atua. Ai se i o ta sisi se au i a. Se i o ta au mai ni whaamarianga. Haleluia ele ngata i le o tatou tua o i whaalongo longo. O e masani. Hallelujah, o fele tu le lolangi, o fele tu ke lo pe ngai ele fe au le talale. Ya e loa, o lo o maua ni nganga se tele. Ele oe, a le fangota ile malama. O le fangota fatasi male nganga pa ia ilo mautinoa. Au no male nganga pa ia. Tatou te le fo o Yesu lava na ia fa ia fataitai. O Yesu lava na ia fa ia tu ia Peteru. E a mata i le aso ne ai seawa e usta i le upu. Ma nei e le usta i le upu. Tele tei me matu i tuia i le upu. Haleluia pete ta vale ni mea ti ngā aia. A ona tua atu. Haleluia to e ka muta oe. Haleluia i le upu lea. Ma wha mata ngō fielo wolanga te tua e lunga oe o le tangata. Malosi. Oe o le tangata ta lai e le foi. Haleluia. Ai whaia le mebi ia ai le suafa o le atu. Ai inga sa moa lo watunu ia le anga le lei o le atu. Whamunia whai le atu ai lungo le tātou polo kalame ma le tātou whalewa lesi numerous fulu i le TV i tātou i Samoa ia anga le lei atu le atu i taitai o le tātou polo kalame. Whamanuia le atu ai le ngata fo i le o le Global Kingdom anga le lei le atua. A o tātou ia i le whasoasoa. Se mana ia fo i nei po kalame aha. Poka la mele le alu le klopo ko e alu aku fo ile. Ai sea. Kalo aku. Talo mele klopo. Kalo aku le RCTV. Umbai. Sole. Oka le fa soa le fa naua le atua. Le ata le na maua le faiva. Le ata le o tilo ia ilea. To tele mo mia le au whainga aluenga. Hallelujah. Tatou outreach. Tatou pa i atu ina i o tatou a inga mai latou o e whao ngā ina. Fola le tala le leia le atua. Whango ngota mai Yesu i teimi umolo soifu. Oka. E a mata i le aso nei. E a mata i le tae ao le nei. A mata i le afiafi le nei. Whaamanuia le atua i ate o e Samoa. Whaamanuia i lo uso i lo utua fine. La wow. Ngata i lea o tātou whainga paanga. Ina ia mawhai o na tātou o mai male ori le lota tasi. Tasi le fatu, tasi le loto. E vi i ai le atua. Tamā.
o lawa fionga o le sulu ia mātou vai a le malama i o mātou. Fo i lava le vi inga ia te oi mea umana e au maia loa nganga pa ia. Whaasoa nei afi. Mātou o ni mea whaingaluenga lefe au au tai ma le leanga ai whaia mea uma mō lovi inga. Ia vi ia lau suafa e whaavavau. Ia vi ia lau suafa e whaavavau. Whaaftai mo le nei aso atoa i lunga upenga te whailang. Whaamanuia la watu nu o Samoa. Mātou te talo ia te oe. Ia iai leanga le lei o lau fio le ia i whaiva lo filima o lo watu nu. Mātou wala au le nei tu aso. Whaamanuia le RCTV, whaamanuia le iesi o mātou ainga le TV sfulu, anga lei, whalau tele lau fio le ia u whaamanuianga. Ona o Yesu. Amene ma. Whaamanuia le atua le ainga o le atua nei afi. Mana watu le atua ia na whaamanuianga. Hallelujah. To God be the glory forever and ever.